Иу фарста ма мын Дженис ма йын раст куы радтат жуапп, уӕд мӕн ашы майданмӕ хай фӕуджен. Раст ын куы нӕ радтат, уӕд та иваргонд ссӕуджыстут. Разы стут? Хорз. Иронау куыд хуыйны хӕринаг кӕм фӕкӕнынц, уыцы уат? Кухни. Хӕрӕндон уый. Хӕрӕндон уый столовый. Зажженный. Зонӕм уый нӕ дзы пайда кӕнын дӕр зониккам. Ӕртӕ, дыууӕ, иу. Хуыйны шалгӕнӕн. Реклама та куыд у иронау? Думал ма мын айзах кухни куыд у иронау. Журналист. Мӕнӕ мемӕ сой босым. Ӕмӕ? Наман зеленый комментар. Махам хуызы скӕнут шума шайшымут. Для тебя. Камила. А, бон бон Сырым нас кофе витай пахтай. Да, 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 мана шайжава.